Wagi d lexbar n lxir, yiwet n nnuba s taqbaylit, yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat. Laslama-nwen akk, aytmaten d yessetma Leqbayel. Akken nettheggi nnuba-agi iḍ-agi, nekkni izedɣen tmura lɣerb, nerwa ccetwa, nettraǧu wussan n tefsut s umenni ameqqran. Nettraǧu lweqt mi ara ifak asemmiḍ d udfel, nettraǧu lweqt mi ddunit d lexla ad ɣummen s tazegzawt, akken ara d-icerreq fell-asen yiṭij yeḥman. Mi ara teslem i nnuba-agi, ad tɛeqlem s wayen i ken-d-izzin belli tewweḍ-d tefsut ayagi. Ijeǧǧigen banen deg lqaɛa, ṣṣut n timlelyuwin ittwessel deg lexla, tneqlet tettak-d iferrawen-is, tiluẓṭin d ibawen ǧuǧgen bexren lehwa. Arrac tteffɣen ad magren tafsut, imawlan-nsen ttcekkiren Rebbi ɣef lxir d lǧuda-s. Iwweḍ-d lweqt n lferḥ d lɣennat. Bunadem yeḥwaǧ kra n timerjut ɣef lefraḥ yellan zdat-s, iwakken ara yezmer ad iṣebber deg tigunatin iweɛren deg ddunit-is. Win ur nesɛi ara timerjut, yettayes, ur ifraḥ, ur ithenna. Bɣiɣ ad awen-ssutreɣ iḍ-agi, aytmaten d yessetma, acu d timerjut-nwen akkin i tudert ay tettidirem deg ddunit-agi? Nekkni yettkellen ɣef Lmasiḥ, nettraǧu tuɣalin-is. Nessen ma texṣer tudert-nneɣ dagi ɣef lqaɛa, nesɛa deg igenni amkan ɣur Rebbi. Nefṛeḥ nezzeh iḍ-agi ad nesɛu yid-neɣ tikkelt nniḍen gma-tneɣ Yidir. Ad awen-ihder cwiya ɣef timerjiwt i yesɛa netta, imi yettkel ɣef Sidna Ɛisa d imeslayen-is, d imeslayen i d-yenna i wid yellan d lmumnin-ines. Iya tura a Yidir, hder-aɣ-d cwiya. Mselxir fell-awen, ay aytma, taytmatin. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yettmeslay d ṭṭelba-s ɣef wayen iɛnan tuɣalin-is. Ithenna-ten s kra n imeslayen-agi. Yenna-yasen: "Ul-nwen ur ilaq ara ad itḥeyyer. Amnet s Ṛebbi, tamnem s yessi. Aṭas n tmezduɣin i yellan deg uxxam n Baba. Lukan mačči akka, tilaq i wen-nniɣ. Ad ruḥeɣ, ad wen-d-heggiɣ imukan. Mi ara ruḥeɣ, ar n-heggiɣ-awen-d imukan, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad ken-awiɣ yid-i. Akken anda lliɣ ad tilim yid-i, ẓram anda ara ruḥeɣ, arna tessnem abrid." Yiwen deg ṭṭelba-s imi qqaren Tuma, yenna-yas: "A Sidi, ur nessin ara abrid, anda ara truḥeḍ? Amek ara nissin abrid?" Sidna Ɛisa yenna-yas: "D nekkini i d abrid, i d tidet, lakked tudert. Yiwen ur d-ittas ɣur Baba mebla yessi." Ṭṭelba-s qqimen ɛewqen d acu ara s-inin, ɛla xaṭer ur fhimen ara merra imeslayen n Sidna Ɛisa acu i sen-iqqar. Armi ttwakemlen imeslayen-agi n Sidna Ɛisa. Asmi t-ẓran yemmut f ṣṣaliba, 3 ayyam mbeɛd yeḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ẓran yuɣal-d ɣur-sen ɣer tudert, 40 n yum mbeɛd yettwarfeɛ zdat wallen-nsen, yuɣal ɣer Baba-s ansi d-ikka. Akken iruḥ, iceggeɛ-d Ṛṛuḥ Lqudus, amṣebber i wid yumnen s Sidna Ɛisa. Amɛawen-nneɣ ass-a, nekkni yumnen s Sidna Ɛisa, s Ṛṛuḥ Lqudus, i bunadem laman n Sidna Ɛisa. Ṭṭelba-s, imi mi qqaren Tuma, yuɣal d yiwen lmumen ameqqran ɣef wayen ɛnan abrid n Ṛebbi. Iḍ-agi bɣiɣ ad awen-menniɣ, yeɛni i kunwi iɣran neɣ islan s yimeslayen-agi n Sidna Ɛisa, amek tellam deg wid yumnen s yis, arna ttɛicen imeslayen-is deg tmerjiwt d tisin-is, neɣ deg wid iceɣlen d lxedma ɣef iɛebbaḍen-nsen, ǧǧan tirwiḥin-nsen. Ma mazal, ay aytma, ur tefrim ara iman-nwen d Ṛebbi, ur ifut ara lḥal. Iḍ-agi tzemrem ad tettwasellkem seg ddnubat-nwen. Amnet s Ṛebbi, tamnem s Sidna Ɛisa. Win i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi s ara nettwasellek. D netta i iɛebban ɣef tuyat-is ddnubat-nneɣ, iwakken ara ɣ-d-yefk tudert tajdiṭ s idammen-is i nettwaṣfa. D iseɛdiyen ara ilin wid yettraǧun tuɣalin-is, ɛla xaṭer ass-nni lferḥ-nsen ad yettwakemmel. Mi ara nemyagger nekni d Sidna Ɛisa. Ẓewret kenwi yettraǧun s laman, ad ken-ibarek Ṛebbi akk, kenwi d lwacul-nwen. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik, zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Abrid amezwaru mi d-yusa, d tamgerṭ-is i d-ifka d lfadi. I Yeḥya s tazmert n Ṛebbi d tala, akken lḥeqq-nneɣ ad yili. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Afellaḥ ikerrzen akal-is, iẓun deg-s zzerriɛa deg lexrif, ittraǧu imiren s umenni ad iẓer deg tafsut neqla tajdiṭ ara yilin fell-as d timerjiwt ɣef lɣella lfakya ara imegger sya ɣer zdat. Nekni iqeblen Sidna Ɛisa d amsellek-nneɣ, nettraǧu s umenni lɛalamat n tuɣalin-is. Nessen nekni iɣran imeslayen umsellek-nneɣ belli ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal, imi neɣra s wallen-nneɣ ayen i d-yenna ɣef lɛalamat n tuɣalin-is. Ittwakteb deg Yinǧil, ad tsellem heddren ɣef imenɣan d lexbar imenɣan, qerɛet iman-nwen, ama ara tettḥayrem, alaxaṭer yessefk ad ḍrunt leḥwayeǧ-agi, lameɛna mazal d lxar. Lǧens ad ikker ɣer lǧens, ddula ɣer ddula, ad ilin deg imukan imxalfen laẓ d zzelzlat lqaɛa. Ayagi irkul ad yili ḥaca d lebda. Rnu-yaɣ-d, ya Yidir, ayen teɣriḍ keččini deg wawal Ṛebbi ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa. Ata wakken ara d-yas Sidna Ɛisa. Ass-nni f ara d-yas, ad teẓrem lɛalamat n yiṭij, n waggur, lakked yitran, d lqaɛa. Ad yili ḍḍiq deg tmura ur ttissinen acu ara xedmen, mi ara slen i ṣṣut n lebḥer lakked lemwaji, leɛbad ad nɣen tirwiḥin-nsen s lxelɛa deg tmerjiwt n wayen ara d-yasen ɣef lqaɛa. Tizemmar igenwan ad rgigint, dɣa ad nẓer mmi-s n bunadem, yeɛni Sidna Ɛisa, iruḥ-d ɣef usigna s tezmert d lɛaḍima tameqqrant. Mi ara bdunt ttawḍent-d leḥwayeǧ-agi, qeɛdet-d iman-nwen, trefdem iqerray-nwen, ɛla xaṭer leslak-nwen iqerreb-d. D iseɛdiyen wid i yettrajun tisin n Sidna Ɛisa s laman, ad tilim yid-s i dayem. Acḥal meqqret lferḥ n wid yettrajun ass-nni s ṣṣber d laman. Walakin ur izmir ḥedd ad yerju ass-nni ma yella ur yumin ara ass-a s Sidna Ɛisa deg lewseɛ. Ass-nni mi ara d-yaweḍ, ifut lḥal bac ad tbeddlem. Ilaq-awen ad tamnem yes ass-a, iwakken mi ara d-yas, ad temmagrem s yiwen n lferḥ d ameqqran, ad tilim yid-s i dayem. Ur ttrajut ara iḍ-agi ad iɛeddi ma yella mazal-iken ur teqbilem ara Sidna Ɛisa seg wul-nwen. D netta i ɣ-d-iceggeɛ Ṛebbi a ɣ-isellek seg ddnubat-nneɣ, u a ɣ-yefru nekni d Ṛebbi, iḍ-agi ma tqeblem-t deg wul-nwen, ad tettwasellkem i dayem. Ṛebbi ur ɣ-d-ifki ara ddin s ara nettwasellek, walakin ifka-yaɣ-d Sidna Ɛisa, kra n win yumnen yis ad yettwasellek. Leqran Lɛaḍim ihedder-aɣ-d ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa. Ur ɣ-d-yenni ara ad d-yuɣal Muḥemmed. Bɣiɣ ad tmeyyzem yid-i iḍ-agi d wawal n Ṛebbi, s imeslayen-agi i ɣ-d-ittweṣṣi. Amek ihi ur tettraǧum ara Sidna Ɛisa mi d-iqqar Leqran belli ad d-yuɣal Sidna Ɛisa? Bɣiɣ ad wen-iniɣ acimi ur tettraǧum ara. Teqqarem, numen akk s lenbiyat, s Sidna Ibrahim alamma d Sidna Ɛisa. Win ara yamnen s nnbi, d win ara yamnen s wayen i d-iqqar, imi teqqarem nekkni numen s Sidna Ɛisa. Acimi ihi ur tuminem ara s imeslayen-is, mi d-inna si Lenǧil, d nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert? Ḥedd ur d-ittas ɣur Ṛebbi mebla yis-i. Ur tuminem ara mi d-inna daɣen, d nekk i d amezwaru, i d aneggaru. A lukan tumnem s yimeslayen-agi, tudert i d-iffɣen seg uqemmuc n Sidna Ɛisa, tilaq ur tetbiɛem ara ddin. Leɛbad ttaǧǧan win isɛan tasarut n tudert lakk d lmut, win izemren a wen-imḥu ddnubat-nwen, wa wen-d-yefk tudert tajdiṭ. Ur ttagadet ara leɛbad, agadet Ṛebbi. Aset-d ɣur-s iḍ-agi, ur ttraǧut ara azekka, ɛla xaṭer ḥedd ur issin tuɣalin-is. Acḥal i mazal, ala Ṛebbi. Ɛisa yenna-d, ur ttḍeggireɣ ara ɣer berra win ara d-yasen ɣur-i. Iḥemmel-iken irkel. Akken ayen tebɣim txedmem d ddnub, ibɣa a wen-yeɛfu. Aset-d ɣur-s, ad twalim tidet, u ad teddum deg ubrid-is. Amin. Lweqt mi ara d-yuɣal ɣer dagi, ula yiwen ur izmir ad t-issin. Akkagi isefk ad nheggi, ad neddu yid-s d lmumnin. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ad nettraǧu tisin-is s ṣṣber, ad nexdem lebɣi-ines s lferḥ, nekkni d inigan-is s ucekker, alamma iban-d deg usigna. Voici il vient. Ataya iban-d. D yiwet tektabt ara ceggɛeɣ i wid ara iketben ddurt-agi. Ihḍer-aɣ-d awal Ṛebbi ɣef amek ara nheggi iman-nneɣ i tuɣalin n Sidna Ɛisa. Imeslayen i ttilin deg tektabt-agi ttwajebden seg wawal Ṛebbi, hedṛen-aɣ-d ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa d wamek nezmer ad nheggi iman-nneɣ i wass-nni. Voici, il vient. Ketbet i Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tecfum ulac tura i kra lweqt nnuba n wass n ssebt, lameɛna ur ttut ara ad tettḥessisem lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i Nnuba Lexbar Lxir, i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Beslama, a wen-ibarek Ṛebbi. Ar ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi.